الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, muhterem musulmanlar, Yüce Rabbimiz Allahu Teala bizlerni birer insan olaraq yarattı, ruhlarımıznı yarattı, daa soñra bedenlerimizni şekillendirip, analarımıznıñ rahimlerinde, qarınlarında ruhumıznı üflettirdi. Ve bizlerni yaratqandan soñ Yüce Rabbimiz bizge bazı bir qabiliyetler berdi, aqıl, fikir berdi, doğru yolnı tapmaq içün. Ve doğru yolnı tapmaq içün bizge Allahu Teala Öz muqaddes Sözüni, Quran-ı Kerimni bizge yolladı. Bu kitapta, Quran-ı Kerimde Allahu Tealânıñ emirleri ve yasaqları bar. Qaysı şeylerni bizge yapmağa olmay, qaysı şeylerni yapmağa bizge mümkündir, qaysı şeylerni bizler yapmaq kerekmiz. Bular episi Allahnıñ qoyğan qanunları, Allahnıñ, Yüce Rabbimizniñ bizden istekleridir. Aqıl saibi, aqılı fikri yerinde olğan kimseler içün berilgen Allahnıñ ükümleridir. Ve bu ükümlerni, Allahnıñ sözüni añlatmaq içün, Allahnıñ kitabını insanlarğa yetkizmek içün Allahu Teala peyğamberler yollağan edi. Er bir qavımdan belli Allahu Teala tarafından saylanğan insanlar, peyğamberler bizge şu aqiqatlarnı, doğru olğan şeylerni ögretti. Allahnıñ qoyğan ükümlerini tarif etti, añlattı, Allahnıñ iradesini añlattı bizge. Allah bizden ne istey? Doğru yol degeni nedir? Mına bularnı peyğamberler añlattı, Allahnıñ yasaqlarını açıqladılar, Allahnıñ ayetlerini bizge tefsir ettiler, añlattılar, elbette. Ve er bir peyğamberniñ aytqanı kibi, bizim peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de aytqanı birdir. Kim Allahnıñ iradesine, Allahnıñ aytqanlarına itaat etse, Allahqa boysunsa, yani musulman olsa, çünki musulman Allahqa boysunğan kimse demektir, böyle kimselerni mukâfat bekley, em bu dünyada, em kelecek dünyada cennette ebediy saadet bekley, ebediy çastlı yaşayış bekley, dep bildirdi er bir peyğamber. Ve bunen beraber, kim de Allahqa isyan etse, yani Allahnıñ sözüne qarşı çıqsa, Allahnıñ istegenine qarşı çıqsa, Allah günah degen şeylerni yapsa, öyle kimselerge ceza bardır, ceennem bardır ve ceennem anda ölümden soñra, mahşerden soñra er kesniñ qayda baracağı belli olğandan soñ, ebediy apishane olaraq insanlarnıñ anda qıynaması bardır, sayğılı cemaat-ı müslimin. Yüce Rabbimiz Muqaddes Kitabımızda, Quran-ı Kerimde cennet ve ceennem aqqında çoq ve çoq ayta. Elbette, cennet aqqında daa da ziyade tarif ete, çünki alimlerimiz bildirgeni üzre, tefsir alimleri, alimlerimiz bildirgeni üzre, Quran-ı Kerimde cennet aqqında, cennetniñ nasıl oluşı aqqında 147 yerde tarif etile, añlatıla, cennetniñ nasıl oluşı ve kimler anda baracağı aqqında. Ceennem aqqında ise 77 yerde añlatıla, ceennem nasıl ve kimler anda baracaq. Ve oña köre de biz köremiz, cennet aqqında 147, ceennem aqqında 77, eki kere ziyade. Cennet aqqında dey Allahu Teala bizlerge. Amma bizler müminler olaraq bilmek kerekmiz, elbet, kemal iman derecesi odur ki, biz yapqan hayırlı işlerimizni, savaplarımıznı ancaq Allah içün yapmaq kerekmiz, cennetke barmaq, ceennemden qorçalanmaq içün degil. Çünki imannıñ eñ yüksek derecesi bunı kerek yapa. Böylece, sayğılı cemaat-ı müslimin, ölümden soñra ayat kerçektir, ölümden soñra insanlar ebediy olaraq cennette ya da cennemde qalacaqları, o da bellidir, aqiqattır, bular bardır, cennet ve cehennem barlar ve şimdi de barlar, sayğılı cemaat-ı müslimin, Allahu Teala tarafından yaratılğan mekânlardır. Cennet degende, Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde tarif etile ki, bu çoq güzel yerler. Bizler ip iç asıl da hayal etmek mümkün olmağanımız şekilde mükemmel, güzel yerdir. Hadis-i şeriflerde bildirilgeni üzre, iç bir köz körmegen, iç bir qulaq eşitmegen ve iç bir kimseniñ aqılına kelmegen güzellikler qadar güzel cennet. Anda misal içün, yani tahmin etmek içün, yani añlamaq içün cennet nedir, bizge Allahu Teala bazı bir tarifler, ifadeler añlata, amma olar episi izafiy, yani Añla, güzelligini añlamaq içün berile, amma nasıl olacağını bir kimse añlayalmaz, elbet. Çünki dünyada olğan er şeyden qat-qat güzeldir cennet. Meselâ, bir fikirimiz olsun dep, Quran-ı Kerimde, hadislerde añlatıla ki, anda qurulğan saraylarnıñ, divardakilerniñ tolaları altın ve kümüştendir, onıñ malzemesi misktendir, çaqılı inciden ve yaquttandır, yaqut yani paalı taşlardandır, toprağı ise zaferandandır. Cennette iç bir insanğa, kim cennetke barsa, cennette olacaq insanlarda iç bir sıqıntı yoqtır, olar asıl da yorğun olmaycaqlar, boldurmaycaqlar. Cennetke barğan insanlar içün anda bir hastalıq ya da qartlıq degen şey de yoqtır, olar ebediyen anda qalacaqlar. Ve atta insanlarnıñ kiygen urbaları bile eskimeycek, olğanı kibi turacaq. Quran-ı Kerimde Muhammed suresiniñ on beşinci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Muttaqilerge vade olunğan cennetniñ vaziyeti böyledir, Allahtan qorqqan, Allahnıñ dinini kütken insanlar, insanlar içün söz berilgen, baracaqları aqqında söz berilgen, vade etilgen cennet böyledir. İçinde bozulmağan temiz suvdan özenler, dadı deñişmegen sütten özenler, içkenlerge lezzet berici şaraptan özenler ve süzme baldan özenler bar. Olar içün anda er türlü, er türlü meyvalar mevcut, er türlü aşlar mevcut, dep Allahu Teala Quran-ı Kerimde bizlerge cennetni böylece güzelligini tasvir ete. Cennetke barğan kimseler asıl da yaramay areket etmezler. Olarnıñ içinde aset, pahıllıq, kin, açuv dayın öyle duyğular artıq olmaycaq. Olar çünki cennetke bahtlı olmaq içün baracaqlar. Hicr suresiniñ 47-nci ayeti kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Biz olarnıñ göñüllerindeki kinni, Nefret duyğusını söküp attıq, olar artıq setler üstünde qarşı-qarşığa oturğan qardaşlar olacaqlar, dep buyura. Ve hadislerde buyurılğandı üzre, Cennetke barğan kimseler, anda kim kirse cennetke, andan artıq çıqmaz, ebediy olaraq anda çastlı olacaq ve er bir cennetke barğan kişi eñ kemalatlı yaşta, yani 33 yaşında olacaq ve Cennetke barğan kimseler Allahnıñ cemalını körip şereflenecekler. Sayğılı cemaat-ı müslimin, bu, Allahnıñ razılığını kütip, hayırlı işler becergen kimseler içün azırlanğan bir mukâfattır. Amma dinden uzaq turğan, günahlar yapıp turğan ya da asıl da Allahqa inanmağan, Allahtan çevirilgen, Allah er şeyni bizge bergenden soñ Allah yoqtır degenlerniñ cezası, elbette, o da olacaqtır. Ve olarnıñ ceza yeri ise cehennemdir. Cehennem, ayetlerde ve hadislerde añlatılğanı dayın, İnsannıñ barması mümkün eñ yaramay yerdir. Ondan beter yaramay yer yoqtır. Ceennemniñ yedi qapısı bar ve er bir qapınıñ özüniñ nasibi bar, yani er bir qapıdan bazı belli bir insanlar kirecekler ceennemge. Ve añlatılğanına köre, Ceennemdeki ateş o qadar şiddetli ki, dünyada oña teñ kelecek bir şey yoq. Hadislerde buyurılğanı üzre, dünya ateşinden 69 kere daa araretlidir ceennemdeki ateş. Yani pek şiddetlidir. Allahu Teala Quran-ı Kerimde Nisa suresiniñ 56-ncı ayetinde böyle buyura, Şübesiz, ayetlerimizni, yollağan delillerimizni inkâr etkenlerni kün kelecek bir ateşke soqacaqmız, yani cehennem ateşine soqacaqmız. Olarnıñ terileri pişip, acı duymaz alğa kelgeninen, terilerini başqa terilerge deñiştirirmiz ki, acını duysunlar. Allah daima üstün ve hakimdir. Yani eñ büyük aqsızlıq, bizge er şeyni bergen Allahnı tanımamaq, bunıñ cezası işe ise ebediy cehennemdir. Sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde, başqa muqaddes kitaplarda peyğamberler arqalı peyğamberlernen bizlerge cennet ve cehennem bar olğanını, aqiqat olğanını añlatqan. Ve oña köre de bizler birer mümin olaraq buna elbette inanmaq kerekmiz. Allahqa inanğan bir kimse, aqılı yerinde olğan, aqılı yahşı çalışqan bir kimse bu ifadelerni, Qurannıñ bu ayetlerini diñlegenden soñ, bilgenden soñ, elbette, cennetke alıp baracaq işlerine, işlerge bar küçünen sarılmaq kerek. Mümkün olğanı qadar savaplı işler becermege tırışmaq kerek. Ceennemde, ceennemge alıp barğan şeylerden ise muqayt olıp, olardan er daim uzaq olmaq kerek. Pek saqınmaq kerek. Bir şey ceennemge alıp barması mümkün, o işlerden saqınayım. Şübelengen bir şey olsa da onı qaldırması kerek, sayğılı cemaat-ı müslimin. Hutbemniñ soñunda Allahu Tealânıñ bir ayetiniñ manasını ketirmege isteyim. Yani Ali İmran suresiniñ 133-nci ayeti kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Rabbiñizniñ bağışlavına nail olmaq ve taqva saipleri içün azırlanğan kenişligi kökler ve yer qadar olğan cennetke kirmek içün yarışıñız, dey Allahu Teala. Aysa, bu aqiqatnı bilip, Cennet bar, ceennem bar. Ceennemden saqınmaq kerekmiz, cennetke tırışmaq kerekmiz. Aysa, bunıñ içün tırışayıq, Allahu Taalânıñ şu ayet-i kerimede ve başqa ayetlerde buyurğanlarğa qulaq asayıq, diñleyik. Allahnıñ şu emrine itaat eteyik, boysunayıq. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge şu dünya, fani, keçici dünya imtianından keçip, Ahiretini qazanmağa, ceennemge degil, cennetke barmağa ve yaqınlarınen beraber buna nail olmağa nail etsin. Cennetke barğan, Allahnıñ razılığını qazanğan insanlar, müminler, musulmanlar ne qadar da bahtlı insanlardır. Yüce Rabbimiz er birimizge ve yaqınlarımızğa şu bahtlı insanlardan olmağa nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah, innallah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyh ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وقيموا الصلاة.